Anndi non kadi galleeji goo aray tawa gorko on ko kuuku, debbo on ko kuuku. Mo yiɗaa o no dummini. Anay fula musuɓe goo no ina naa ɓe waawi taƴaade, men huuwondiray. Gorko on kadi inna kun, kun sutti lan taƴaade, kono e ngal ɗoo men yi'ay. On ɗiɗo kala ko on jofo. Ay, goɗɗo goo arno tawi ɓeyngu mun no ɗaani, debbo on tawi no fiddi sifa makko alaa. Kono debbo on no fini kadi no waawi wondude e gorko e nder suudu. On anndi ɓen no woodi. Gokkoy no ton ara no ɗofti haa no ne'i, kono ko jofo. Uumataa, ottataa. Hara no labaa, no ne'i, ko wi'ɗaa o, kono Ceerno, si ɓannii, ko an tun suusi ñaamude ko defi. Subhanallah, en nayi nayi ɗin tutti. Hara waawataa defude. Sonnaaɓe wono ton, hara ɓe fiddii, ɓe ñaaɗi, kono ɓe waawi faggude. Ɓe waawi kadi no nderto on. An e problèmeji ɗin ka ƴawɗaa ka terrasse un, a gaynidii e ŋoyŋay Konaakiri. A sikkay naa Konaakiri wonɗaa. Voilà. Jooni non oo ɗoo emo mari sonnaajo fidduɗo, kono sonnaajo on no waawi mo jogitaade ka nder suudu. O ari o tawi sonnaajo on no ɗaani. O inni, "Alhamdulillah, alfitnatu naa'ima." Mi yettii Alla naatugol an ɗoo tawi bone on ɗaanike. Sonnaajo on tawi ɗaanaaki. A sikkay ɓe ɗaani, hara ɓe ɗaanaaki. Alla tigi no haawi bonki rewɓe ka. Inna kayda kunna azim. Tawi o ɗaanaaki. O ɓanti o inni, "A bon, fitna no ɗaani ka? Awa la'ana Allahu man ayqazaha." Alla huɗi findinɗo fitna nani. Anndi ɓee ɗoo tawi ko ƴiyal ɓe woni yewtirde. O wi'i Nelaaɗo maaki sonnaaɓe ko ɓe jarrabuyee. An ko a fitna eɗa ɗaani. O yawi Nelaaɗo maaki Alla huɗi findinɗo fitna. Ɓen heɗondiri. O feƴƴi o ɗaani. Oya woni ɗon haa 0 heure, 1 heure. Ene. Hannde ko nin eɓirɗaa? Ɗan ɗum jon galle. Ɗum anni, ɗum si haaju mum fuɗɗike bonde. Sansi positionji ŋaañi ka feɗɗa, hummiɗi ampoule ɗannini, wifiti, udditi fenêtre banki, wengi, wangi Safa e Marwa. O yano fanki mbuuɗe deƴƴi ok. Wo kere hannde ko nin. Na mere Nelaaɗo maaki ɗon ɗuuɗi ka yiite. Hani, enen kadi en aggiti ɗen hadiseeje wo si ɗum ɗa men minike. A bon na mere ɗuuɗi non ka yiite on kelɗa. Sonnaajo on fanki mbuuɗe. Oya, o wi'a cimi lootoyo haa kenguleendi. Ka o yehi lootagol ɗon, o annditi kanko men mini haala. Jooni yo ndaaru kadi no haala ka waalora. O naati, o waali, o inni, "A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Nisa'ukum harsun lakum." O heli ngal aayawal ɗon. O wi'i, "Alla de wi'i rewɓe mon ɓen ko geseele mon nani." Sonnaajo on fahin ɗaanaaki. On kadi ɓanti hoore wi'i, "Naam. Fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum." Are, wattaqullah. Are gese mon ɗen no faalira ɗon. Kono non fii yeeso, ardinane hoore mon daɗɗudi, yaawundi, regilde affaireji ɗin. Argol wi'a debbo mun ko fitna. Fii yeeso na non wowlirte nani, grand on faami ko waajaa kon. O inni ella alaa, alhamdulillahi allazi alaja mashakilana bil Qur'an. En yetti Alla ñawndirɗo problèmeji meɗen Alqur'aana. Tawi sonnaajo on ko nanoowo Qur'aana, gorko on ko nanoowo. Ene ɓuttay, kono sonnaajo on janngaa, gorko on no janngi. Goringil no ñaaɗi, deyunkun fenay. Gorko on okkataa, deyunkun yennay, ɗon ɓuttay. Ay, si nanndaa tun, si ɓadondirii tun ko tanaa. Si nanndaa tun, si ɓadondirii ko tanaa. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wonde rewɓe ɓen fof ko ɓuri moƴƴude ko allati iza nazartaha sarratka. Si a ndaarii mo, o weltine. Sonnaajo no duwaa anndude no moodi mun, hay si ko mawɗo nayi e jogoyi. Anndi wolte tun woɓɓe e sikka haray ɗum ko sukaaɓe ɓen. Fayda ko ɓuri hanndude e ñaametee ɗaatuɗo, e konngol welungol, e wondigal moƴƴal ko nayeejo ka, e nawnuɗo. Ko ɓuri hanndude e sonnaajo moƴƴo ko mawɗo nayeejo. Ha? Sabu mo ko handicapjo. Ko manki wo o sikkay ko ɓay bawdi alaa ka. Awa julɗo fow no hanndi e sonnaajo kelɗuɗo, taa si a ndaarii mo o weltinte, tawa himo ɓornii laaɓuɗi, himo hentini ngo yeeso makko. Kono cooboti, naata ka suudu maa tun ɓeyngu maa jaɓɓoroo. Alaa, Ala Jeng, mi yeetike on yo on accu niɓɓugol Madina ɗoo. Awa hannde ɗoo Mammadu yanno ka manngo e junngo ngon heli. Men naɓii mo ka gaara maa ɓen. E, ne, e habbe taw, habbe taw. Ɓe kuuran ɓen kadi ari taƴi filji ɗin naɓi. E, ko ɗum ɓe waɗi? Si ɓe taw, habbeegoy gasaari taw. Jakay ɗo ñawli ka barrage ɗo kadi saaku maaro ka. Ɓen kadi ari ɗo ñande ɓendi o ɓe fusa hunduko. Ndaari albalawji ko o sonnaajo rottani moodi mun e miran gooto. O gorko balɗe mun juutay. Eyno Mammadu yani junngo ngon heli. Ɓe kuuran ɓe naɓi fiilji ɗin. Fiiluwol non 1 mètre ko jelu? Eyyo, awa. Ɓe naɓi 60 mètres courant, fil. Subhanallah. Ɓe maaro ɓen kadi ari ɗo ñawli saaku maaro. Ɓe yaltinay on e ndi. Gorko on foofata tension on ƴawa taw 13 virgule. So fuɗɗike jooɗa, debbo ina, "Non, non, wata jooɗa ɗo taw, he, wurin taw, oɗon anndi hannde ko min ñaami ko yonaari goy, addee ɗon taw min sooda ceke." Tawa oya non ko 10 000 bajjo jogii. Tension on yaha 14. Si neeɓi seeɗa o inna, "Ene on alaa nande?" Yaha 15. A faami? Bon, si feƴƴi ɗon, o yaltida e ɓurka mettude kan. Gorun dugula hun ɓokka, ɓakka. Tension on yaha 17. Si ɗum maayi, ko hombo wari mo? Ɓeyngu makko wari mo, ɓe inna tension, ɓay tension no weli tooñude. Ko debbo on wari mo. Naa non gerdetee. Sonnaajo on ko honno o jaɓɓorto moodi makko si tawi problème no yani ɓaawo makko? Mi adda qissa on, ko ɓuri moƴƴude ko dallinortee, wa khayrul hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ka, ko Nelaaɗo jonni en kon, ko ɗum ɓuri moƴƴude dokkal, ko ɗum ɓuri moƴƴande en lekki. Ka, yahen ka sahaaba ɓen, ndaaren no sonnaajo ñawndirnoo moodi mu'un. Ummu Sulaym, ɓeyngu Abu Talha. Abu Talhata ko sahaabaajo Nelaaɗo radiyallahu ta'ala anhu. Himo marnoo boobo. Ko on tun Alla okkunoo mo, on boobo nawni. Ɓay boobo on nawni, Abu Talha wi'i ɓeyngu mun, "Fewndo ɗoo saare nden ɗoo no satti. Miɗo faalaa yaade mi ndaara si mi heɓay ka mi golla golloyee ka seraari. Mi ndaara si en heɓay ko sooden lekki ñawnden oo ɓiɗɗo men nani." Sonnaajo on inni, "Yahu, irtahil mabrukan." Yahu ko a barkinaaɗo. Yo Alla firtane arsike. Ko neeɓuɗaa ton wota memu ko harmi nani. Hay si buy heɓaaki, ko heɓi wo ar. Si heɓaaki kadi artu ka ma yaltuɗaa. Ono seede wi'ooɓe ɓen so yahi marsaari son tawi lan ɗoo. Oya yahi, boobo on nawnaare nden ɓeydi, o maayi. Abu Talha hewtitoyi ɓaawo balɗe. No o naatirnoo ka galle, no hewtirnoo Madiina, o tawi goɗɗum waɗi, parce que yimɓe no woni mo ndaarirde non. O tawi haqqil makko no dogude, goɗɗum waɗi. Kono ɓay o naati ka galle makko, o nanaari sowru, o nanaari sonko, ɓeyngu makko jaɓɓorii mo yeeso hentiniigo, jaɓɓorii mo wasi ko nden ñande ɓe adii yiide. O jogii mo. Hiɗa anndi si ɓeyngu maa on wayrindirii, o yi'i ma tun o fawii ngo ka balawal ɗoo maa ka keeci, haa a yejjitay peggal e buy koy. Tawi haqqil makko taw eggi boobo on. A nanii jon galo no sonka, honto koy paykoy? Honto koy paykoy? Debbo yeɗɗaa, a jonnu ɓe tan, lan. Si a koyen, si a ñoƴƴii ɗon de ɓikkoy no acciti, annditi haray haaju feewino. Faami? Donc, sonnaajo on o jaɓɓii gorko on, o addi mo ka suudu, o naɓi mo taw ka hurgo, tawi mo foosini ndiyan, o walli ceerno on haa ceerno on looti. Ɗum kadi no jeyaa e pinal sonnaaɓe, ƴettugol ɗon ndiyan, siyowil ndiyan, naɓa ɗum e hurgoyil, ƴetta sarbetil, bugoyo e hoore toolje koro, acca goringil tun ka ɓaawo suudu, anndaa si kuumaate no ton. Ɗum kadi ko e njofoyaagal, jogo torson wona takko ɗon awa. Sa wallataa ɓe looto ko maɗi wo yonnoɗaa. Inna yo jaka ko ñemete du. Faami? Si ko ɗi duusji men ɗi Alla okki en fewndo ɗoo, walluɓe ɓe looto. Anndi gorko, sike ko mi faalaa yewde sonnaaɓe men ɓen, hakkunde gorko on, si mi gaynito qissa Abu Talha on, mi wengay en taw mi ara e publicité. Anndi ɓeya ka filmuji no waɗa ɗum ka. Waɗen flash on seeɗa si mi arta e muɗum. Sonnaajo e gorko mun on no wayi wa télévision wingil e télécommande on. Télévision e télécommande, ko honɗum ɓuri janɗude? Remote control on, kun huɓɓinir kun. Ko télé wingil ɓuri janɗude ka, mais qui commande? Ko hombo woni dirisude? Ko honɗum ɗum wiyetee? Télé, e hino ngil ɗa. Commande, ko kun ɗo commandata ngil ka. Subhanallah. Sonnaajo on ko non haani wawde. Tawi o jaɓɓoto gorko on, o ɗowtitay mo, o du'anto mo, o fijanay mo, o ŋermataa mo. Himo jeeja tun, ko honɗum seytin ɗon? Yaafee si ko min bonni on. Si ko goɗɗo waɗi on, yaafee yimɓe. Wota on satti ko en watta on. Ene huɓɓay, ngil huɓɓataa. Si goringil arii no huɓɓi, commande ɗanninay ka huɓɓinay. Sonnaajo yo wa moodi mum wa télécommande, tawa huɓɓinay a ɗanninay. Mi torike ma non, sa huɓɓinii maaso waɗi, ɗannin. Sa huɓɓinii tun maaso waɗi, ɗannin nani, si naa ɗun ngil sumay. Ɗun woni tension on yahay 17. Si ɓe maayii ɗon, ɓe accidii ma alyatiima, a gerda e mun ɗon. A neeɓay wiide yeefure. Yeeya bantu si ñammina ɓikkoy mun. A faami? Donc, Abu Talha arten e qissa on, kanko e Ummu Sulaym. Ɓay boobo on maayi, Abu Talha ari, sonnaajo on ƴetti mo, naɓi mo ka hurgo. O looti. O ari, o ɓannani mo ñaametee. Subhanallah. Aynay ñaametee jemmaare aranere. Oya nafi haa haari. Nde o fuɗɗii ñaamugol woo, o anndita boobo on ko wayna sabiyu, mo faalaa wiide sabiyuna, aynal ghulam? Honto boobo on? Sonnaajo ina kul bi barakatillah. Nafee ɗun ɗoo tun tawa innde Allah. Anndi mo yejjintinde mo. O acci haa ceerno on Abu Talha ñaami haa haari. O walli ɓe, ɓe sooɗi, o fittani ɓe kara on haa moƴƴi. Ɓe fuɗɗi wiide, "Aynal ghulam? Fama haalul ghulam?" Ko honno wayi nawnaare paykun kun? Sonnaajo waɗi men in nangi ton ɗin habbee taw. Ah, hiɗon hewtidi, mi lanndaaki on taw lannde ka iwruɗon e ko yi'uɗon. Hiɗon lanndaade fii ko woni ka nder suudu gaa. Ben mun ne, ene, miɗo faala on lanndaade lanndal. Abu Talha inni, "Naam, lanndo." O wi'i, "Ene, si kawtal men ƴettii ɗoo miran hun, luɓii en, wano korum maa ñeddukun maa binnga hun, maa laɓi maa keri hun. En huutorii ka haajuuji men haa haaju maɓɓe yananii kun miran hun kun ɓe luɓi en. Kawtal ngal arii wi'i, jonnitee men ko men luɓi on kon. Ko honɗun duwaɗen waɗde?" Moodi makko Abu Talha wi'i, "Ko en jonnitu ɓe." Ne, ko en jonnitu ka, wonaa en jattu, ko en julɓe. Sonnaajo on Ummu Sulaym wi'i, "Ene si en jonnitii ɓe kadi, ko en ŋermu ɓe yennen ɓe, wo o woye ko en weltano ɓe du'anoɗen ɓe. Wi'en ko kamɓe jeyi, ɓe hettii ko ɓe jeyi kon." Ɓe jaaraama. Sonnaajo on inni, "Awa, Alla no luɓunoo en boobo. Waara sabiyu. Mbullaari liwlitaama e hoore makko. Ɗun woni boobo men on, o maayii, o wattinaama." On ɗun Abu Talha mari ko woola. Ndaɗɗaama. Mo ndaɗɗanaama ka ɗaati waaloray doy ka. Hein? Tawi ɗaati, sonnaajo on tappu mo taw haa o ɗaati, o wi'i si en luɓaama miran ka kawtal. Ɓe artanii miran on, ko honɗun haanɗen? Ko en jonnitu. Si en jonnitii ko en ŋermu yennen, o woyi ko en weltano ɓe jarnen ɓe. O wi'i, "Awa Alla luɓuno en ɓiɗɗo." Ha? O ƴettitii ko o luɓi en kon. Ko honɗun marɗen ko wi'en? Abu Talha wi'i, "Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhaz." Alla, ko ko okkunoo kon ko kanko jeyi, ko o jaɓiti kon kadi kanko jeyi. Abu Talha, tawi kanko e sonnaajo on ɓe heɓii renndiigu nden ñannde. O weeti bimbi, o yehi ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o sifanii ɓe. O sifii haa ɗo o haaɗi, o wi'i, "Yaari Nelaaɗo, men renndii." Nelaaɗo lanndii mo question gooto. Ɓe maaki, "A arashtumul laylata?" Ene jemma, on kafuno mbalndi? Abu Talha inni, "Naam." Nelaaɗo maaki, "Barakallahu fi laylatikuma." Yo Alla barkin jemma mon on. Tawi ko Nelaaɗo faandii ɗon, ko yo Alla okku on ɓiɗɗo e on jemma. Ɓe jibini ɓiɗɗo, tawi sonnaajo on le ƴetti reedu, ɓe addi boobo on, Nelaaɗo toɓɓi mo, ɓe jammi mo, ɓe fembi mo Abdullahi. Eɗen faamde yewtere nden, Alla waɗi mo hunjiiɗo fannuuji e diina, waɗi mo cernoojo kendeejo. Jaka kala jemmaare nde sonnaajo e moodi mum faamodiri, ɓe fiji, ɓe jali, si Alla okkii ɓe ɗon zurriya, on zurriya ko kelɗoowo. Kala zurriya heɓiiɗo e nder piiro, oya no jogii undugal, kawtal no findinaa. Onon kadi accee men heɓa ka men ɗaano. Onon on hersataa. Jongal ley nation ko ni wawɗon mi yaltinay on ɗo. Goɗɗo debbo on hersira sabu ɗum, almaamiiɓe findinee, jeejee haa négocier fii, subhanallah. Ko haan hay dontooje ɗen jooni, on anndi hay donto jooni fayda, dogay tun seeɗa ndiyay na bon, tan warto. Ka. Ɗum piiranee haa quartier fof mooɓoo négociation jeejee haa ambassadeur ji tawee. So en mi jaɓi, so a heɓii ɓikkun e ɗum ko taafen, ko ɓe wonta hoore clan. Ko ɓe wonta ɓe wujjooɓe, fiimooɓe duroogu, darotooɓe. Hiɗon anndi ɗan ndiyan arɗan ɗe balɗe ɗo, miɗo iwra telere cimenterie, miɗo arta ka suudu. Faarji an cikki e sukaaɓe e ley manngooje, hiɗan saaƴiiɓe, loppiiɓe, fiimorde duroogu. Min ni way, anndi ko Alla wi'i kon ko alaa diina kon fof no ɓuri kulle ɗen jofoyaagal, ko haqiiqa ni. In hum kal an'aami, bal hum adallu sabil. Mi darii, mi jippini vitre on, tawi ɓee ɗoo ɓe ñoogotoo ni, ɓay ko ñooge ɓenta ɗum, ɓe ñaamude duroogu. Min ni ene, onon kadi jooni on wayi wa na'i ɗin, on leefa hara haaju mon alaa, wondugi ndi. Ko haa on boni taw. Haa on boni taw. Aɗa anndi si ɗi wowli a inni e panitere. O yeyni ko Oustaz Abdallah. O yeyni, Oustaz Yahe nani. Enen men tooray jooni, men haajaaka e ɗum. Eey, ko goonga, na'i ɗin kadi haajaaka toorugol. Onon non on wayi wa na'i ɗin, in hum kal an'aami, bal hum adallu sabil. Wurin hiɗon ɓuri na'i ɗin majjeede. Sabu si ɗi na'i tawi on ɗoo, ɗi wi'ay on ko on na'i. Ka, ɗa anndi kiikalaajo goo nayeejo naatuno e makiiru yargol beere, sukaaɓe no jooɗii nder toy ɓe yarde, ɓe hayni tun mawɗo on, ɓe inni, "Ee," ɓe daa, mo ɓe wi, "Mbarin, he, mawɗo huɗaaɗo waɗii ɗoo." La ilaha illallah. Ndaari mawɗo huɗaaɗo no ari yargol beere. O ko huɗaaɗo. Yeeyoowo beere nden on ka makiiru wo kede onon ko on du'anaaɓe. Anndi kono, ko goonga, yarɗo beere fow ko huɗaaɗo, kono non kadi kuddi no ɓurdi ka. Si mawɗo yarii, to so ko ŋalɗa e kuddi mawɗo yarɗo beere. A faami, ko sifa non. Si na'i ɗin tawi on ɗoo, ɗi ŋalɗa e mun, ka dari ɗon hiɗon leefa, hiɗon fiima. Ɗum ko e kuddi jeyaa. Haray sonnaajo on, sifaaji ɗi Nelaaɗo sifii mo ɗin, ko ɓuri moƴƴude ko sonnaajo weltinɗo moodi mun si o ndaarii mo, paranii moodi mun, laaɓanii moodi mun, hentinanii moodi mun, moosanii moodi mun, tawa si o parike ko moodi makko o parantoo. Ndaaree oo sonnaajo banndiraawo meɗen, min ko men enɗan, wallaahi ben makko e ben an ko kafuɓe neene. Oo sonnaajo waajotonooɗo ɓe enna mo honno, sonnaajo waajotonooɗo ka radiyooji ɗoo, mo marɗo kaset labaaɗo Sayyida Amina. Han? Ndaaree nden yo, accee heɗoɗon ɗum, ko on woni yewde ɗon, taw o yewta ajiib en. Ko ajiib. Ɗum no haana yaññeede ka galleeji men, sonnaaɓe ngannda ɗum. Ay, o peɗaali. Ko honɗum waɗi ñanfan peɗaali? Ko honɗum acciranɗaa peɗa? An e moodi maa ko gere halduɗon? Peɗondiro. Ka woni dokteerjo ɓoroowo gite maa ñiiƴe. Faami? Peɗaali njani. Sonnaajo wi'i ɗum fof ko komoyaagal. Ko sonnaajo on cuɗoranto moodi mun taa no laba, ɓeyda e giggol, adda e haqqil kin, ko wano o jabi. E lootagol haa laaɓa, waɗa conci hara ko hawruɗi kañum tun e moodi mun. Wowlana mo haala moƴƴuka. Si fokkiti yaltugol ka yaasi, ƴetta hijaab on watto. Ko non sonnaaɓe julɓe ɓen haani wawde. Hara naa yo urno yalta. Sabu Nelaaɗo maaki kala sonnaajo urniiɗo yalti, worɓe no jokkintina mo gite, ko jeenoowo winndetee. Hein? Sabu honɗum? O fawi worɓe goo nambara. Ka nder suudu, si moodi makko no yiɗi urnaneede, si tawi o alaa sinusite e ko wayi wa muuɗum, o urnoo. O laɓɓina nder suudu ndun, ara tawa danki fula musuujo no werta gila ka paalal haa nduuga miranji. Calculer danki hakkunde mon e Alla. Mo werti e danki, ko honɗum o waɗi ɗon? Si gorko on ari, jooɗike, fuɗike ɓorde paɗe ɗen, hii waɗe doyti, hey, hey, on feetu, on lancanay lan ɗi, si on liɓii ɗo miran, on yoɓay ko, billahi wallahi. Hara no wonira. E jooni non danki, si danki wertaama, jon galle on ko honɗum yeeta, ko waɗe doy, nden no ƴawa ara no yawra wa gujjo. Suusta ƴawde ka danki mum. Subhanallahi lazim. Danki, ko ɗum he. Min mi wolay ɗum wano ka bayanaaji peerani jiwɓe ɓe, ɓe waalo jaleeɗe, kono no hawni han feƴƴi ɗi. Chambre on, chambre ɗon ko wi'a ko chambre a honɗum? À coucher, na chambre à arrêter, na ka yeddondire sonke piire. Ɗon ka ka waale, fije, jale. Njani wowle, Nelaaɗo maaki wurin si goɗɗe goo fuutike ma ɗon a alaa bakkaatu. Andi jon galle si ajjike ɗon ɗumanike ɗon haa, eni hey kono ene, ko ko wiino ɗon neeɓi de, ɗe paɗe on soodaari. Nelaaɗo maaki si haaju bonay, a ndaaranay ɗon hoore ma. A hawray ɗon e goɗɗe goo hara alaa bakkaatu. Fenaande. A fenay ɗon hara alaa junuubu. Ko ɗon tun fenaande newna. Wi'a, "A, moodi, a, moodi Hassatu, Kajjatu, Mariam, moodi an hiɗa fiddi an kadi. Ko fii ngal paɗal wonɗaa ŋermude?" Addaninɗaa téléphone an on. Hara non pippiiɗo alaa to mo ñawli o, mo ñawli wuri ŋari ba. O piyandu ka noppi ɗo. Fuu sara sonaari. Naam, naam, naam. Alhaji Mamadu ko non? Machallah. On hewtoy Dubai on? Awa ngal avion wal yaawi ne. Ye. Mo darike wi'ugol avion yaawi on, on ko fenoowo ka. Ko ɗon fenano. A ngal yaawi ne. Jaka on hewtoy. Bon, miɗo haalanno on fii ɓeyngu an ɗa ɗe paɗe sifa ɗe mi yewtuno on ɗen. Woto on yejjutu de. Ah, ɗe heɓaaki taw ne. Ɗon tamƴini ne? Ah, machallah, ok. Yandi kippe, yandi. Hay si mi ɓeydoyay, mi ɓeyday nani. Wallinaakum. Andi ɗo ko fenaande wowluɗaa. A heɓaari paɗe Madina ɗo, koye wayɗe hon kon heɓata coggu mum. Subhanallah. Paɗe poore Topaz a heɓaari ɗum, ko iwray ngal Dubai wata sodde. Kono haaju moƴƴay jooni. Seede mum, andi rewɓe ɓen no yiɗi fodaari, ɓe yiɗi seeɗa. Neeɓay ɗon tun seeɗa o ina. Kere ko mi wolani on ɗo seytinan ɗon. On deƴƴi de. Ah, moodi mi yiɗaa haala, parce que anndi min mi yiɗaa ŋermi. Anndi mi yewtete tun, hawja coowoɗaa, ukkoɗaa yeeso. Si hari nin ko mi nodda ɓe, min ɓe accu ɗon. O ina, e moodi onon kadi accee ɗon moodi. Haaju marsa jooni. Si neeɓoy seeɗa o inni, ene, ko ko nodduno ɗon ɓe haa jooni ɓe araali. Na mi anndaa ko nangi ɓe, mi anndaa ko si ɓe dogaali ɗo. Mi anndaa ko ɓe yahunoo si ɓe artay ɗo. Anndi ko fenaande non, nde moƴƴini haaju. Nden nde harmaa few. Fenaande nde goɗɗo multiri ɓeyngu mun hinde dagii. Tawi na men minen, na fenaande hakkunde siinaaɓe. Anndi fenaande ko harmi ko sa marɗiɗo fenoyaaɗa, fenaɗa. Ka ɓanna wo fena fii ya ñaamu. Ɗon kadi a huɓɓay jooni yiite ka suudu ma. Ko ya fenu fii yon wowondir, huwondiron. Rewɓe yandi si ɓe nani ɗum ɗo yo ɓe surru en ɓe yaafo. Nden ɗon hinde dagii. Wonde kadi no dagii moƴƴinirde hakkunde haɓuɓe. E dandirde wonkii, nden kadi no dagii. Haray sonnaajo on, o wona sonnaajo, si moodi makko ndaarii mo, o weltoo. Si moodi makko yamirii mo, o ɗoftoo. Ko ɗum waɗi karamokooɓe wi'i, si moodi makko noddii mo. Ɗum ko jami'ul mazahibi goy ɓe fottani, mazahibiji ɗin fop. Si tawi mo juulude julde tawi ko farilla, moodi makko noddii mo ko yo maatin. Han? Si tawi ko waqtuuji suuɗeteeɗi ɗin. Si ko feññinteeɗi, aaya mo woni janngude on, yo feññin on aaya ɗon. Yeru on aaya ɗon. Masalan, himo janngude, o ari han, "Inna alladhina kafaru." Si moodi makko noddii mo, ɓay ko farilla ko yo wi, "Inna alladhina kafaru min ahlil kitab." Gorko on nana annda e mo juulude. Si tawi ko julde naafe, ko honɗum karamokooɓe wi, ko yo kupu julde nden o nooto moodi makko. Suumaye, ko yo fiɓu anniye gila ka darorɗe lewru, wonde o hooray ndu jemmaare bee o waalida e anniye. Amma korka naafe, Nelaaɗo maaki wota o hooru korka naafe moodi makko no ɗon o diisaaki ɓe. Ha? Fii hen ɗum, kala korka naafilo si o hooray kanko sonnaajo on ko yo diiso moodi makko, wota moodi makko haaju mum yanoy e makko jooni pargatanno, ɗon anndi no woodi rewɓe yi'eteeɓe ka carrefourji, ɓe haanginay goɗɗo, si alaa ka ruttoɗaa fayda réseau ma o majjay goy. Réseau on yahay few. Nelaaɗo maaki si a yii sifa ɗum aran mo ma on ka suudu. Mi faami? Moodi ma doga arta hara haaju makko no e ma, tawa hiɗa hoori. O nefinoo fii wota o bonnane korka kan, o yaada e nden ɓitteende ɗon. Ma o yana e ma o ina wurin yande, na suumayee ni. O bonnane ɗin baraaji ɗon. E hoore laara mo mari goonga. Ɓay Nelaaɗo maaku no diiso mo si hooraa naafel. Naafe ɗen a diisoto moodi ma si hooraa. Ɗum ɗoo fof ko untindi nde, sonnaajo naattaa aljanna moodi makko no seytinani mo. Ɓe maaki ɓe wi'i kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil janna." Kala sonnaajo mayɗo tawi moodi mum no yarlii ɗum, no weltani ɗum, naatay aljanna. Nden ɗon toɓɓere en darnay ɗon ka libaas, ka ɓornateeri. Sonnaaɓe ɓen, a ɓornateeri maɓɓe, ɗiɗi alaa ton, tati alaa ton. Ko hijaab Alla farli ɓe. Hijaab on ko honɗum? Ko hakkunde cate ɗiɗi e konnguɗi karamokooɓe ɓen woni. Hakkunde farleede suuɗugol ɓanndu ndun fof, hara hay nokku feeñaari, e hakkunde sunnineede, ha? Sunnineede suuɗugol ɓanndu ndun fof, hara nokku feeñaari. Kono kan, aqallu minan niqaabi. Ko ɓuri fanɗude kon e niqaab on, ko wiyetee sufuur on kon, si sonnaajo julɗo waɗaari ɗum, o naattaa aljanna. O sumoyay sabu on bakkaatu. Ɗum ko ma'siya non. At-tabarruj ko ma'siya. Ndaare leyɗe Islam. E so ndaari hay si ko al ikhtilaf al mazahibi wal afkari wal ahzabi, ko wiyetee les pays islamiques. Ndaare wano Iran e Arabie Saoudite. Mi taƴini Iran e Arabie Saoudite. Politiquement, fewndo ɗo ɓe weldaa ka. Ɓe naɓidaa fewndo ɗo ka politique few. Ka banngal diina kan, ɗon eɗen anndi ɓeya no jogitii ɗum ɗa, ɓeya no jogitii ɗum ɗa ne. Kono ndaaree ka ɓornateeri sonnaaɓe ɓen, si a ndaarii rewɓe ɓen Saudi, e si a ndaarii ɓe Iran, ɓornateeri ɗin ko honɗum? Ko wooti. Ah? Ko conci yottiiɗi, ko ɓuri moƴƴude kadi e conci sonnaaɓe ɓen kadi, sonnaaɓe julɓe ɓen couleur on ko ɓuri moƴƴude ko ɓaleeji ɗin. Sabu sonnaajo arnooɗo wi'i Nelaaɗo, sallallahu alaihi wasallam, o wi'i, "Ko honno men wa'ata haa men naata aljanna?" Nelaaɗo sappii sonndu mboodooru. Ɗen anndi mboodo ko sonndu ɓaleeru kiɗon kaa, niɓɓitundu e ndarɗe, hersayndu, ne'iindu. Karamokooɓe ɓen wi'i, ɗon ko mbaadi ndin e jikku on. O waawi wa mboodo ka couleur, o waawi wa mboodo ka jikku, sonndu hersayndu ne'oo. Haray sonnaaɓe ɓen wakkiloo ɓe ƴetta conci Islaamu ɗin, ko ɗin tigi ɓe jogii innde mun ka Pular, suddiiɗo, ko ɓe suddiiɓe. Haray ɓe wakkilii ɗum, ɓe wakkiloo ɗum. Wota on tigi ronku suuɗugol yeeso ngon fof jippina niqaab on, o ronka kadi ko woni aqallu min zalika sawaban. Ko ɓuri ɗum fanɗude kon kadi, tawa hay sufuur on o ronku, maa hara sufuur on kadi so o waɗay ko tiggawoy no jinda ka saare ɗo, point moroy. Tiggawoy wonde aray kun ka hoƴƴudu, wonde kun ka keeci, wonde aray mo tambi kun ga. So fotti e ustaas maa moodi makko, o piya ka hoore, tigga naafiqi. Koy tiggawoy ɗon na tiggawoy diina few. On anndi jooni hay Facebook, Facebook no jogii ɗo logiciel ji labinirɗi yeeso. Ha? Itta trace ji ɗin e tuuɗe ɗen, si ko yeeso ngon ko ɓale o rawnina. Facebook no jogii ɗo jooni, honno de logiciel goo, holloowo rewɓe ɓen no koy tiggawoy ɗon taariree. Taa ko rewɓe bandi waɗooɓe élection Miss, waɗooɓe défilé de mode, ko ɓen taarata koy holla ɓe no taaroree. Ɗum na ɓonateeri Islam non. Tigga on yo taw yeru hoore nden, ay nayi wattuɗo sokeeti e hoore. Laa, ɗum na tiggaare non. Tiggaare nden ko ko Allah sifii nde kon, ko yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ko yo nde jurjurtu. Taa nde iway dow, nde daasoo ka leydi. Oya sonnaajo wi'inooɗo Nelaaɗo, enen si men daasii conci amen ɗin non, ɗi ƴettori ñooge, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wonde ko woni yeeso kon laɓɓinay ko attii kon. Haa ɓe maaki, "Fal yurkhinaha shibran." Yo rewɓe ɓen daasu conci maɓɓe ɗin sogonal. Ɗum ɗo holli wonde ella alaa e muuɗum. En janngaali e deftere fiqhu hay wootere ka sifaa fii sonnaaɓe ɓen si ɓe daasii conci haray laaɓal maɓɓe ngal bontii. Bal ko hingal tabiti woni ko jannguɗen ka defte. Ɓe wakkiloo ɗum hara kadi ko conci yaajuɗi, hara ko tekkuɗi kadi hara forme maɓɓe o yaltataa e kene. Hannde jilbaabu no Konaakiri ɗo, Ceerno. Sa fotti e wattiiɗo ko a sikkay ko album woni yaltinoyde. Sikka ko wonɗo yaltinoyde album. Ko ɗum waɗi diina kan ka yehi haa jooni kan kadi ka modifiyaama. Ko sifa koy jilbaaboy ɗon non e tiggahoy. Sonnaajo watta ora o rewa yeeso payle bandiije ɗen ɓe na voilà ɗum ɗo non no labaa. Voilà. Si ko nin haray, machallah. Ha? Ɗum ɗo no labaa. Si bandi wi'i ko waɗɗaa kon no labaa, haray a hayri. En tant que ko waɗɗaa kon mettinaari ɓernde naafiqi e kaafiri e faasiqi, haray a anndu a waɗaari ko Allah faalaa kon. Ko ñande ko waɗɗaa kon mettini ɓernde faasiqi e naafiqi e kaafiri wo, haray a anndu a nangi laawol Allah ngol. En tant que ɓen no weltor ma, hiɓe jaɓu ma, ko a moƴƴuɗo, ko a kelɗuɗo, ko waɗɗaa kon ko ɗum haanaa waɗeede, ya anndu ko a woppuɗo laawol Allah tabaaraka wa ta'ala. Haray ko raɓɓiɗi kon sonnaaɓe ɓen, conci maɓɓe ɗin ko yonata ɓe kon, ko ko ari sala o wi'i kon. Concol yottiingol, yaajungol, tekkungol, suddaygol gila ka hoore haa ka ley teppere. Si ɗum ɗon woopii, haray naa ɓe wattiiɓe, haray naa ɓe suddiiɓe wi'etee, ko ñortiiɓe wi'etee. Amma couleur ɓurɗo moƴƴude on, en jantike ɗum, ko couleur ɓale on. Si iwi ɗon yaana haakoojo on, si yaana non buleejo on, si yaana ko non, non, non yaarata haa ka jalbi wo. Worɓe ɓen kan conci mun ɗin couleur ɓuraaɗo yiɗeede on ko daneeji ɗin, rewɓe ɓen couleur ɓuraaɗo yiɗeede on ko ɓaleeji ɗin. Ɗum ɗon, hay miɗo ndaara ɗo documentaire goo fii Amérique, sonnaaɓe ɓen ton, policière ɓe maɓɓe ɓen. Ko policière ɓe maɓɓe ɓen, conci mun ɗin, teniiji mun ɗin ɓuri niɓɓitude diini policiiɓe worɓe ɓen. Ɓe lanndii non sonnaajo policiijo goo, o wi'i wo, hiɗon anndi kala nanngoowo bonɗo himo haani wirnaade ka. Tentini non so woni kanko kadi ko nanngeteeɗo. Maintenant, sen faami yewtere nden. Nanngoowo bonɗo ko yo suuɗito, o waɗa ko niɓɓiti, o wona ka niɓun. Si tawi non kanko tigi o woni ɗaɓɓiteteeɗo, ɗaɓɓeteeɗo, haray ko ɗon o ɓuri hanndude e niɓɓitugol e suuɗitagol. Tawi ko honɗum sonnaajo on faandi? Min ko mi policière jo, mi nanngay bonɗo, awa bandi kadi no faalaa lan kadi henndaade waɗa e haaju mum. Mi anndaa si en faami yewtere oo ɗoo sonnaajo mo wonaa julɗo. Haray ko en wattan haqqille sifa ɗin piiji ɗon, haray en añaari ndin ɓornateeri, ko sonnaaɓe ɓe woni ɓornaade kon, suuɗa ɓalli maɓɓe ɗin fow, yilto waɗa sokete gan, ɗum ko Islaam non. Ko ɗum ɗo woni ko Islaam on yamiri ɓe, si a waawaari waɗde, mi waawaari waɗde, goɗɗo goo waawaari waɗde, ɗum ittaari ko ɗum ɗon Islaam on yamiri. Ha? E kadi diina kan, diina kan ko janngetee ko e karamokooɓe ɓen, kono golle diina kan ko e Nelaaɗo ƴettetee. A janngay diina kan e karamokooɓe ɓen, amma pratique on ko Nelaaɗo woni ñentinteeɗo, wonaa karamokooɓe ɓen. Ɗum kadi jamaa on faama ɗum. Haray sakkitorde yewtere nden, si sonnaajo on waɗii ɗii ɗoo conci, mo foddi e needi. Neediiji no woodi ko Islaam wi'i yo neeto. Aranun ɗum e neediiji ɗin ko khafdu sawti. Hito makko ngon ko yo ngo wonu lestinɗinaango, jippitiingo. Wonaa yo wonu sonnaajo sonkoowo ka nder suudu, worɓe nana hito makko ka yaasi. Sawtul mar'a ko awra. Hito sonnaajo ko awra, sinaa ka zahiriyankooɓe ɓen. Parce que sonnaajo no détournirra haqqil gorko hito makko ngon, ɓuri ko o détournirta kon ɓanndu makko ndun ka. No waawi gorko on yi'a ɓanndu maa ndun, tawa mo mari labaaɗo ɓanndu ɓuru maa ka suudu, ronkaa mo waawde convaincude. Maa hara ko a daneejo, kanko ko ɓale o yiɗi. Maa hara ko a ɓaleejo, kanko ko rane ɓen o yiɗi. Kono hito ngon, si sonnaajo waɗii hito, eɗen nganndi ɗum ko mizmaru sheytan. Ko tambiru sheytan ka. Ko ɗum waɗi jannguɗen ka Lakhdariyu, no harmi dakmitorgol rewtere debbo janano. Ko honɗum woni at-talazzuz bi kalamil ajnabiyya? Karamokoojo goo sharhi Lakhdariyu, o wi'i, si a wi'i sonnaajo on, "Assalamu aleykum," o wi'i, "Wa aleykumu salam." A wi'i, "Moodi mon no gaa?" O inni, "Oye." Wi'a, "Awa, si ɓe arii, yo ɓe tawoyan ka suudu." Si a fawii ɗon nayaɓol, a dakmitorike haala makko. Sabu ɓe alaa gaa, ko honɗum heddor maa? Awa, miɗo yetta ɓe maa ɓe tawoyan ka suudu ka. Si a arii ɗon e wi'ugol, "Ene jooni non ko wano e leer hombo ɓe hewtata?" Ɓe inni, ɓe muutii seeɗa. Ko honto e gaa ɓe yehi? Ɓe feƴƴii Nzérékoré, a anndi ɗa faalaa anndude si ɓe muutike. Na, ɓe muutii seeɗa. Ene bannde, honto ɓe? Ɓe seeninoke Côte d'Ivoire. Iyo, neeɓii? Wayyo. Wayyo. Jullere no ɗoo. A ɗaɓɓay ki tan ka jooɗɗaa. Amin. Bon, ene, gila ɓe, iɓe noddude on. Ɗon anndi Côte d'Ivoire ton. Unité on no satti, CFA on. Ene, ɓe alaa on noddude, oyo. Ni ɓe ɗo mo on de ko jelu. Anndi ɓay ɓe alaa on noddude, min mi nodday. Banndi, si waɗen kiikalaaje no e kartiiji no haylo, woɓɓe ara no jogii jikiriiji, woɓɓe ara no acciti ba'e. Ɗum fof ko banndi. Amine. Jogii jikirowol ngol 2 mètres no poɗɗo, astagfirullah, hay taabu jiiɗiraagol. An ko non ɗa poɗɗaade. A poɗɗike fenaande. Goɗɗo kadi ara no acciti waare kadi hara ngil ba'il no ga, hinde, si a yii nde a sikka e annabaajo woni arde, Ceerno. Ko faalteɗaa o ko ndaarugol mo, tawa o nodday rewɓe jananɓe, o ƴanta telefonji maɓɓe, numéro ji. Ɗum ko bonki non. Nelaaɗo sallam maaki wonde gorko weddodataa e debbo janano, sinaa fa sheytaanu saalisuhuma ka. Sheytaane woni arbitre maɓɓe on. Si sheytaane arbitre hakkunde gorko e debbo, biiji markete ɗon. Ka, ɓay orje alaa ɗon. Ka, sheytaane arbitrata, orje naata. Ko bii direct, naatundu o ko bii. Haray kelle heltii ka mun. Awa ɗum no harmi. Sonnaaɓe ɓen, ɓe lestinɗina hitooji maɓɓe ɗin. Allah tabaaraka wa taala no jonni en dalil muɗum ka Qur'an. Allah wi, "Fala takhda'na bil qawl, fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa." Wota ɓe lestinɗinan worɓe ɓen hitooji maɓɓe ɗin, haa ciikuli worɓe sikka si ɗaɓɓii heɓay. Yo ɓe wowlu konnguɗi ƴoƴuɗi, si tawi kamɓe e gorko janano. Ɗiɗaɓun ɗun e neediiji ɓornateeri ndin, sonnaajo on si o wattike ɗi, si tawii mo haɓɓi ko senƴata, wota o jaɓu ndiɓɓugol. Ɗon an no woodi worɓe goo yiɗuɓe mbaya. Daa ɓe soodana e rewɓe maɓɓe mbayaaji. Woɓɓe kadi, worɓe goo kadi yiɗaa baya. Si ɓeyngu maɓɓe soodii ɗun, ɓe nday ittu. Mi yiɗaa ɗun. Ay nay suudu jinna. Woɓɓe kadi aray no yiɗi. Tawi moodi maa no yiɗi bayaaji ɗin, tawi ɗa haɓɓi ɗi, ko ɗun wi'etee alkalakil. Karamokooɓe ɓen no yaltinani baya dame ka defte. Saɗa haɓɓi kalakil, ko wi'etee baya kon, ɓe wi'i si ɗa yaltude ka hoore laawol, ko yaa haɓɓu ɗi ŋeerinaa. Ɗi takkoo e ɓanndu ndun. A faami? Fii si a ndiɓɓii wota ɗi yeƴo, goɗɗo yeƴƴintina, jokkintina gite. Wota urno kadi nde ɗa yalta ka yaasi a sonnaajo julɗo. Alqur'aana wi'i hen ɗun, "Wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihin." Allah wi'i wota ɓe ndiɓɓir tunndaaje maɓɓe ɗen nde ɓe yaha ɓe yeƴo. Anndi rewɓe goo no mari forme. Yeƴo si worɓe ɓen sansa yaadu ndun, ñento faale waɗde ay marche arrière. A faami ne? Takko ƴawra jolde ara rewa hakkunde worɓe ɓen, no uggi, no hocca kun ɗo miran hun, no yeƴo, a faway ɓen jooni albalaw. A faami ne? Qur'aana wi'i wota ɓe diɓɓir koyɗe maɓɓe ɗen fii yo anndu kon ko suuɗi e cuɗaari maɓɓe nder hi. Sabu si bayaaji ɗin yeƴike, ciikuli worɓe haqqil mun ndiway bayaaji ɗin, feƴƴa yeeso. Ko ɗun waɗi Qur'aana wi'i wota ɓe diɓɓu, ɓe ndiɓɓana worɓe jananɓe ɓen. On faami sakkitorde nden e yewtere nden? Kanko sonnaajo on, so o waɗii hijaabu on, o wakkilo e hoore hijaabu on, o waɗa hijaabun fawqa hijaabin. O waɗa hijaab, moodi tawa kanko kadi, fii mo suuɗi yeeso makko ngon, kan kadi o leppitotaako o ndaara worɓe jananɓe de. Hijaabun fawqa hijaabin. Ɓay no woodi rewɓe buy kadi, si a wattanii tun haqqil, a taway ɓe neeɓii ma ndaarude de. Eey, goɗɗi goo no wowlee ko sabotooɓe diina ɓen wowlta, kono goɗɗi ɗin hara haqiiqa no ton. Wo sonnaaɓe ɗiɗo ɓe waɗi conci Islam ɓe yaade, suka ɓe fotti e suka. Ɓay ɓe fotti e suka, o yeeni ɗimo makko, o woyi, o suka no labane. O yayni, e ono nandi oya gorko jombunooɗo lan, o mo mi seedunoo. E ko ono foti? Goɗɗo goo wi, tawno ɓaawo maɓɓe wo ene, awa jok, itte hijaabu on non jooni jokkon mo, dugulaaɓe rew. O ƴettay ko karamokoojo, o ƴetti paatawol. O sanci ɓe haa ɓe laawori kara han. Ɓe no duwa focceede. E jooni an a waɗi hijab, ko honɗum wonɗaa wiide gorko wonɗo hoore laawol no labaa? O no nandi e mo seedunoɗaa, ko honɗum ittumaa ɗon si a anndi no labaa? A faami, ɓay no rewɓe goo kadi no wayi wa ɓe ñaamooɓe kukuri, o ñiiri baar. Anndi rewɓe goo kadi ko non wayi, wayi wa ñaamooɓe ñiiri baar. Anndi kala jongalleero ñaamoowo e baar, ko so ari o ñaamii ɗoo, na ɓee ɗoo no waawi rigira. O muta ɗon yontere, tawi mo ñaamirde kadi nokku goo. Rewɓe goo ko non wayi, ka woni woo seeɗa, haray no humpaa kadi toonin. Wota sonnaajo jaɓu wonde ɗum. Heɓu giggol fixe e gorko fixe mo yeliɗaa, an e oo ɗoo ko mayde senndata on. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Suɓoroɗaa mo sabu diina, e sabu iwdi, e sabu moƴƴuki. Sa suɓorii mo fii jawdi, jawdi ndin no waawi lannude. Sa suɓorii mo fii laamu, ñande goo mo waawi follaade. Kono ɗii tati, diina e jikku e iwdi, ɗii ɗoo bonataa handi taggee. Haray ko ɗum ɗoo mi marnoo e baŋŋe yewtere sonnaaɓe ɓen. Haray yo ɓe waɗu oo ɗoo hijaab e dow hijaab. Ɓaawo ɓe ƴettii conci Islaam ɗin, yo ɓe woɗo worɓe jananɓe ɓen ka yewtudugol e maɓɓe, yo ɓe woɗo kadi ndaarugol mbodooji worɓe jananɓe ɓen, ɓe wona nefiniiɓe, ɓe wallitoo en haa diina men kan ñiiɓa. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray eɗen jalna karamokooɓe men ɓen, ɗen weltanoo ɓe. E haray ɗen okki yimɓe ɓen lande ɗiɗi maa ɗum tati pet, ɗen anndi niɓɓi, gila neeɓi jamaa on no tooli. Lande ɗiɗi maa ɗum tati. Waɗee ɗiɗi. Waɗ ko mawɓe maa kon ɗiɗi. Waɗee lande ɗiɗi. Naam. Aha, aduno. Ɓe addi landal goo iwrungal ka neeniraaɓe meɗen ɓen, akramahunna Allah, yo Allah ɓeydan ɓe teddungal. Wonde wiyaama sonnaajo on ko ɓuri moƴƴude e conci ɗin ko ɓaleeji ɗin ka ngurndan makko, si o maayi ko daneeji ɗin o wona waɗeede. Naam, ɓe wi'i hikma on, tawo eɗon anndi neɗɗo on ka o wuuri ɗon, e si o maayi, haray ko huunde wootere pet o joginoo, ka o wuuri ɗon, tawi mo heddori ɗum ka o maayi ɗoo. Honɗum woni ɗum? Teddungal bani Aadama yaagal ngal. Ɓe wi'i furee neɗɗo. Hurmatul mayyit bi manzilati hurmatil hayyi. Ne, eɗon anndi ka fiqhul islami, ka sharia, si a barminii furee e hoore tewaare, sharia on barminte. Hay si ƴiiƴan yaltataa e makko. Si a barminii furee e hoore tewaare, masala a ƴettii laɓi a tufii furee, ko a tufeteeɗo. Wal juruhu qisas. Jottiigu watte. Si a taƴii nowru furee e hoore tewaare, tawi na wano ɓee ɗaɓɓitooɓe, si ko wano Ebola maa piiji goo nanngi mo, maa piiji hara ko daruriyat, taa ɗin ɗon no noddi yo nowru makko ndun taƴe, fii piiji goo, si a taƴii nowru furee, nowru maa ndun ko taƴeteendu. Anndi hormankaaku neɗɗanke ka o wuuri ɗon e ka o maayi ɗon ko alas sawa no fota. On faami? Ko woni wiyetaake mo ari, masalan, felli furee, felli kusu kusu niki haray o fellete o waree. Laa. Ko yeru barme on ndaarete e furee on o waɗee ɗum. Sabu déjà, o mo felli ɗoo cuku cuku ni ɓanndu mum, déjà hari o alaa wonkii. Donc wonkii makko kin ittetaake e dow ko o waɗi mo alaa wonkii on, sabu haray ɗon na jottiigu, haray feƴƴitii ka. Kono o tufete yeru ko o tufi ɓanndu furee on kon. Donc haray ka furee, ko ɗum ɗon on tigi heddori e ko wiyetee bani Aadama yaagal. Haa non o hewta ka gabru makko, golle makko ɗen ara wontana mo neema e annoora. Ko ɗum waɗi haray gila ka o wi'a ɗon o maayi, haray hannde kadi na ñaawoore wuuru ɗon fawetee e hoore makko. Hikma, yo yimɓe ɓen waɗe kasangeeji ɗin dane. Hikma on ko feeñi kon, na de sirrullahi on, sirru Allah no mari gunndoo e mum, en anndaa ɗum. Ko o waɗiri ka sharia makko yo fureeji ɗi waɗe dane. Kono hikma ko tiiruɗen e muɗum, maanaa nafa e ganndal ko yaltani en e muɗum, hiɗon anndi neɗɗo on ka leydi o fokkiti ka. O rukoyto woni. O watte ko neɗɗo ɓurunoo añude rukude. E conci maa ɗin fof ko concolol ngol ɓurɗaa añude rukugol. Ko danewol ngol ka. Hollugol ɗo wonde kaana azizan ففي قبره رذيلا إلا بإيمانه وأعماله. Hari ko tedduɗo ka ngurndan, ɗoo ko o jaasuɗo woni ɗoo, haa golle makko ɗen ndaaree, ɗe suuta mo e jaasere nden. Ko golle makko ɗen ittata mo e nden jaasere. Rukugol mo, rukira mo ko ɓurnoo teddinde kon ka ɓornateeri, ɗun ɗon holli wonde o artii أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. O artii ko ɓuri joltude, si naare mo yaadunoo iimaan e jikku moƴƴo. Sabu mo maayi, naɓori iimaanu hebbinɗo hakkunde leydi e kammu, naɓoraali jikku moƴƴo, o neeɓay si o naatoy aljanna goy. Ko piiji tati naadi aljanna. Ko finde sellunde, e dewal sellungal, e jikku moƴƴo. Moƴƴugol jikku naaday aljanna. أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Ko ɓuri timmude e julɓe ɓen fow gomɗinal, ko ɓurɓe moƴƴude jikku woo. Si neɗɗo moƴƴaa jikku, ko taƴanaaɗo moƴƴere ka Alla. Sabu diina kan ka fow e makka ko ka jikku. Si iwii haqqe Alla on, iwii haqqe wonkii maa kin, haqqeeji hedditiiɗi ɗin fow ko jikku ɗi tottirtee. Si jikku bonii, haray neɗɗo on bonii. Karamokooɓe wi'i, "الأمم بأخلاقها، إن ذهبت أخلاقهم ذهبوا." Yimɓe ɓen ko jikkuuji ɗin, si jikkuuji ɗin bonirii ɓe, haray kamɓe tigi ɓe dispari, haray ɓe muti, ɓe yahi. Donc, ko ɗum waɗi haray on hikma ɗon ari waɗugol fuure on kasange daneejo. Ɗiɗaɓun ɗum, concol danewol ngol, ko ngol ɓuri yaadude e fewtugol e ko wi'etee yankinaare. Ko rawni kon, ndaaree ka Arafa. Si yimɓe ɓen fow waɗii ɗii daneeji ƴawaama ka Arafa, gite maa cikkike o jamaa ɗoo, ko hawjuɗaa woo haqqil maa kin deeƴay e maɓɓe ka. Ɗum ɓuri labeede. Ko ɗum waɗi hay drapeauji ɗin ka jihaad, fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, drapeauji ɗin ko dane. Ɗii drapeauji on ɗe yiide boɗeeji e ɓaleeji, joom mum en anndi ka itti ɗum. Islam ko drapeauji daneeji, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fontayno jonna yimɓe ɓen, ɓe jogoo. Haray ko ɗum ɗon mi faami e nder muuɗum, wota en qiisindir hakkunde ɓaleeji ɗin ka ngurndan e daneeji ɗin ka fure, fure ko fure, wuuruɗo ko wuuruɗo. Ɗaa ko o yamiraaɗo gollal, ɗaa ko o wonaaɗo waɗeede gollal e dow mu'un. Naam. Ko ɗiɗi goy wonɗen waɗde, na yo feƴƴindi, no mawɓe maake ɗum. Ka ɓornagol couleur. Yewti sonnaajo on ko ɓale ɓuri moƴƴude. Gorko on ko dane. Ɗum non hara yalli no woodi ton couleur, tawata on ɗon ko interdit sonnaajo. Aywa, nde ɗo, ngal ɗo lanndal no hitti moƴƴa. En wii ka sonnaaɓe ɓen, couleurji ɓuraaɗi yiɗeede ɗin, couleur ɓuraaɗo yiɗeede on ko ɓale on, ko ko niɓɓiti kon, no niɓɓitiri woo. Ka worɓe ɓen ko no jalbiri woo. E yalla non no woodi couleur interdisaaɗo wattagol? Naam, no woodi conci interdisaaɗi toŋaaɗi wattagol ka Islam. Mi janto jowi mi daroo, ko rafar kadi. Boɗeeji coy ɗin, ko wojji coy kon. Couleur sang, ko wi'etee kon lawnu dam. Couleur on hara ko ƴiiƴan o nandi, on boɗe ɗon, himo harmi wattagol. Boɗeeji tawi ɗin no jalbi, no nanditi e ɗiya, kono naa kañum tigi, ɗin ɗon no añaa wattagol. Ɗiya kan no harmi. Ɗiɗaɓun ɗun, kala dolekke mo tawata croix no dessinaa e muuɗun, croix, calambal. As-salib, on dolekke no harmi wattanagol julɗo. Sabu honɗun? Finde fawaande nden e ngal calambal ko finde fenaandeere. Wonde ko e ngal Annabi Iisaa maayi, idan kamɓe ɓe horminay ngal, kala hormirɗo ngal haray o daɗirii sabu Annabi Iisaa. Haray Iisaa dandii mo. Gila ɗon julɓe ɓen no duwaa ɓoorondirde e croix. Kala dolekke mo yiɗaa croix e mun, naa yaa watto. He, mi anndaa non. Hiɗen mari jaatigiiɓe goy, ɓe yiɗuɗen, ɓe wartotoɗen fii muusi. Ɓen naadii biiru. Konaakiri fow wonday. Ko ñande ɓe faccinaa wonde ñande sarne ɓutta. Ɓelle doo ka dolokoy maɓɓe ɗoo. Ta townu koyɗe ɗen de. Ko ɗun tigi desinaa ɗon, on croix ɗon. Mi anndaa si ko Barcelona, e si ko Barcelonia, e si ko Barça. Ya baaba. Awa. En tout cas, kala ko woni croix kon, suratu salib, e doleke haray julɗo on duwaaka wattaade. Ko hikki ɗon, ko dolokaaji ɗi anndanɗaa hoore maa, ko anndiraaɗi sacréji yimɓe sanamu ɓen. Ɗi ɓe yahirta ɗin ka pitaaji sanamu, ɓe rewira sanamu. Hara ko teniiji maɓɓe rewirɗi sanamu ɗin non. Seniiji maɓɓe shirkirɗi. Ɗin ɗon no harmi, wano conci no ɗoo, ɓe na, mi alaa si ko forêt sacrée. Hein? Ɗin conci ɗoo eɗi watteede ka saare gaa, kono hay yimɓe jeyɗi ɓen, ɓe kambay, ɓe kambanay yimɓe ɓen si ɓe yi'i ɓe wattii ɗi. Ɓe na ɗii ɗoo ko watteteeɗi ka jalanji amen to, ɗun haanaaka exposé ɗi ka hoore laawi. Ɓay tenue militaire na wonɗo o wattoto ka. Ɗin ɗon duwaaka watteede. Dolokoy goo no woodi kadi, dolokoy sadaka. Hara lefol ngola ko dane, ngola ko boɗe, ngola mi anndaa ko honɗun. Dane e ɓale e boɗe. Mi anndaa si ko leppi jeeɗiɗi ɓen ta ɗum, est-ce que won ɗum? Ɗin ko concoy shirku non. Sabu watti ɓe koy ɓen fop eno hooli wonde kun concun ɗon danday mo goɗɗum. Miɗo manti karamokooɓe amen ngo jannaynoo min, ɓe inni ene, Abdallahi, ɗon anndi ko honɗum harmini talkuru? Mi inni min anndaa. Ɓe inni hey, yimɓe sikkude Allah kan, Allah na njofo de. E karamoko on wolay wa ɗum, ɓe inni naam, ko fii no faamoroo. Allah no feƴƴi wiyeede, Allah no mari haqqil, sabu kanko tagi haqqil ka. Ɓe wi'i Allah tabaaraka wa ta'ala, o harmini talkuru ndun, o harminani ndu bani Aadama, tawde si ndu e makko, si bone woopii mo, wonaa Allah o yiltantoo. O annditataa Allah, ko talkuru ndun o yettata. Masalan, mo jonnaama talkuru wi'aama, hiɗa yaade, fantanke hiɗa haɓɓi ndu, accident heɓataa ma. On tigi ari haa nokku goo, min mi heɓi ɗum terre à terre, mi sifa on qissa ɗon ɗo e mi naatde e ka ronkoton faamirde. Meɗen iwi Burkina Faso, Wagadugu, meɗen yaade Kiidugu. Kaaruwal ngal, ngal dérapi. Wugu waga, wugu waga, wugu waga, haa ngal belndoyi. Wontirnooɓe dow tawtide. A tawi anndataa ka apprenti e passager e chauffeur waalori. Yalta, miɗo jooɗodi e moosiijo goo, emo haɓɓi talkuru. Min tawi goɗɗum waɗaali lan fus. Fus. Boobo wonno ɗon fus waɗaali kun. Buy non barmi, gaañike, bagaasiiji ñoƴƴiti, woɓɓe ɓe heli. Min sorti, mi e moosiijo meɗen dari, o inni, "Haa, pullo." Tawi o neeɓi Maali, o wowlay pular Maali ngal, o wi'i, "Haa, pullo." O wi'i, "Wallitorte kun ko ngalu." Min, honɗum woni wallitorte kun? O pooɗita, o holli lan talkuru ndun. O wi'i, "Si mi ɓaaɓanooki ndu, mayde ɓaaɓantono lan." On tuma min kadi mi ɓorti dole ko, min non mi ɓaaɓaaki goy. O wi'i, "An non haray ɗa muusa goy." Himo felliti tun, miɗo mari tana, ɓay mi alaa talkuru. Tawi le kanko woni jon tana on. Talkuru ndun ko ɗun harmini ndu. Si tana on woopii ma, ko talkuru ndun weltantoɗaa, naa Allah. Si moƴƴere heɓii ma, yi'ataa Allah ko moƴƴo, ko talkuru ndun yi'ataa coobaa. Ko ɗun waɗi haray no harmi. Koy dolo koy ɗon, koy duwaaka watteede. Worɓe ɓen kadi duwaaka wattaade conci hertinanaaɗi sonnaaɓe ɓen. Sonnaaɓe ɓen duwaaka wattaade ko hertinanaa worɓe ɓen kon. Kala ko wi'aa ɗun ɗoo, taa si on tigi wattike ɗun, ɓe innay, a innay gorko, so o wattike o nanndintinike. Si ko gorko kadi, si wi'aama o wattike ɗun ɗoo, o way wa debbo, haray ko yo o woɗo. Naa fii conci ɗin haaday, ɗon anndi wano Inde, kamɓe worɓe ɓen haddoto gude. Enen ka men ɗoo, si naara ko e ley kaftaane haddiɗaa, so a waɗii ɗoo chemise on a haddike a yalti yimɓe ɓen, hara heɓii ko fillonde ñande. Idan accu ɗon wota memminan hoore maa haala. Ɗun ɓuri moƴƴude. Ha? Hara inchallahu, en daroto ɗoo. Mawɓe ɓen weltanaama fahin moƴƴere nden e ɓural ngal kamɓe jeyi. En du'anike jamaa tawdaaɗo on ɗoo fow, haa wontirɓe kala ka woniri e aduna Allah on, ɓe ndee ɗoo yewtere hewti. En torii Allah yo Allah barkin galleeji julɓe ɓen. O firtana en arsike ko dankoroɗen diina men. Suumayee no arde, yo Allah barkinan en sabbude suumayee, tawna en suumayee. Arsika en hoorugol e naafugol e jaɓaneede ko golluɗen ka suumayee. Inchallah. E faatiiɓe meɗen fow, yo Allah hinno ɓe yaafo. E tawdano woɓɓe sabbude suumayee 2016 e ngal ɗoo, ɓe alaa hakkunde meɗen, yo Allah yaafo ɓe. Enen kadi yo Allah wurnu en haa tawa mayde nden ɓuri en moƴƴande so ƴettita en. E ɓay ko weltiɗen woo, ko faalɗen ngurndan o yiyata, yo Allah luttin en aduna ka. Hara yo Allah juutinan en balɗe, haa tawa mayde nden moƴƴani en so ƴettita en. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammad wa alihi wa sallam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam. Naam. Bon, en gelike ɓe holli wonde haray musiɓɓe meɗen no wujja, ko en waɗan ɓe du'a no haani. Boobo. Allahu akbar. Boobo maɓɓe no wujja. No wadde goy ka saare ɗoo, neene boobo ɓe yo wattan haqqil na hulɓingol few. No selli ken. Hannde mi nanii ka ɗoo ko feƴƴaa wano yontere hannde. Kadi mi nanii sifa makka kadi nokku goo. Bal mi nanii e radio goo kadi wurin ɗum ɗon ko e clinique wujjuɗo boobo yaani mo. Aray, yo jamaa on wattan haqqil moƴƴa e galleeji ɗin, e reenen ɓiɓɓe men ɓen. No woodi woɓɓe goo yaltooɓe waɗira nin, hara wonaa wasi ɓe waroyay kun boobo on, wonaa ɓe waɗoyay kun goɗɗum, ko ɓiɗɗo o faalaa. Tawi le naa ɗon o duwaa heɓirde ɓiɗɗo o lorra goɗɗo, kanko o sikka o heɓii. Haray gujjo kan ko dugulaa, gujjo ko tampinoowo, ko lorroowo. Waɗooɓe ɗum ɓe yo Allah fewnu ɓe, e ɓe ɓiɓɓe mum ƴettaa ɓen kadi yo Allah jonnitu ɓe geɗal ɓe maɓɓe ɓen. E wuyɓe ɓen yo Allah fewnan en ɓe, si Allah fewnanta en ɓe, yo Allah waɗu ɓe e jogal ka ɓe lorrataa goɗɗo. Amin. Ɓay kasooji ɗin ko ɗum waɗiraa, cuuɗi marirɗi bandi ɗin ko ɗum moƴƴiniraa. Si tawi ɓe fewnataa, yo Allah waɗan en ɓe ka ɓe lorrataa goɗɗo. Haray boobo ƴettaaɗo on, yo Allah tabaaraka wa taala jonnitu mo mawɓe makko ɓen. Yo Allah tabaaraka wa taala jonnitu mo mawɓe makko ɓen, wota dambe makko majju. Allah ta bone heɓu mo. Kala e meɗen aanuɗo, yo Allah antin mo. Kala weltiiɗo, yo Allah ɓeydan mo welo welo ko bewintaa mo. Kala alɗuɗo e meɗen, yo Allah ɓeydan mo ngalu laaɓuɗu dagiingu. Kala waasuɓe e meɗen, yo Allah alɗin ɗum. O arsika en kadi yondinaare e dow kala ko okkori en. Yo Allah arsiku en, fewnana en jiwɓe meɗen ɓen, jokkina ɓe siraatal mustaqima on. Rewɓe men ɓe, yo Allah fewnan en ɓe. Yo Allah waɗu marɓe men ɓe yurmeteeɓe. Yo Allah fewnan en ɓe lamɓe men. Ɓe lamɓe men laamiiɓe Lagine, yo Allah fewnan en ɓe. Tawi kadi ɓe feewataa, ɓay kanko jonni ɓe, yo jaɓitu ko jonni ɓe kon, o jonna feewuɓe ɓen. Wa salli Allahumma ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ka juule nan. Jonne mawɓe weltano ustaas en. Juulen taw. Juulen taw.